Google kabarnya akan merilis smartphone layar lipat mereka, Pixel Notepad. Diperkirakan produk ini akan diluncurkan pada kuartal ketiga 2022 ini. Yang menarik, harganya sepertinya lebih murah dibandingkan Galaxy Z Fold 3 series. Perkiraannya adalah di kisaran $1.399 atau sekitar 20 juta rupiah. Tapi ini masih sangat spekulatif karena pihak Google belum mengkonfirmasi apa-apa. Dan kemungkinan tahun ini Samsung juga akan merilis Galaxy Z Fold 4 dan kemungkinan harganya juga bisa lebih murah dari tahun sebelumnya. Ini berkaca dari kenyataan bahwa Fold 3 itu sekitar 8 juta lebih murah dibandingkan Fold 2. Prosesor Apple M1 Ultra diluncurkan bersama Mac Studio di tanggal 8 Maret lalu. Chip ini punya performa yang sangat tinggi, yaitu 2 kali Apple M1 Max. Karena memang ini perpaduan dua prosesor M1 Max dengan teknologi Ultra Fusion. Baru-baru ini, YouTuber MaxTech melakukan teardown Mac Studio. Dia memperlihatkan seluruh komponennya termasuk chip M1 Ultra yang mengejutkan karena ukurannya ternyata sangat besar. Jika dibandingkan dengan prosesor AMD Ryzen dengan soket AM4, ukurannya bisa mencapai 3 kali lipat lebih besar. Jadi jangan heran ya kalau performanya juga kencang banget, walaupun emang belum untuk gaming. Sempat ada YouTuber yang bongkar Mac Studio dan terlihat ada 2 slot SSD. YouTuber lain akhirnya mencoba memasang SSD di slot kosong yang tersedia, tapi ternyata Mac Studio miliknya malah tidak mau menyala. Apple rupanya tidak mengizinkan penggunanya untuk mengupgrade storage Mac Studio dan ini dikunci secara software. Kok begitu ya? Mudah-mudahan sih nanti Apple membuka kunci software tersebut ya. Kan aneh, ada slotnya tapi nggak bisa dipakai. Atau nanti pengguna wajib beli SSD khusus yang dijual Apple seperti di Mac Pro 2019. Atau kita harus ke service center Apple dulu kalau mau upgrade. Rusia telah memblokir Facebook dan Instagram di negaranya. Moskow memutuskan bahwa pihaknya melihat adanya aktivitas ekstrim yang terdapat di kedua platform tersebut. Akibatnya, Meta yang merupakan pemilik Facebook dan Instagram juga tidak bisa membuka cabang bisnisnya di Rusia saat ini. Pemerintah Rusia tidak akan memberikan penalti terhadap masyarakatnya yang menggunakan Facebook atau Instagram karena pihak kejaksaan mengungkapkan bahwa penggunaan produk Meta secara individu dan badan hukum tidak dianggap sebagai partisipasi dalam kegiatan ekstrim. Telegram menjadi aplikasi messenger paling populer di Rusia untuk pertama kalinya. Megaphone memaparkan bahwa pertumbuhan ini dimulai sejak Februari kemarin. Total traffic meningkat dari 48% hingga 63% dalam 2 minggu pertama bulan Maret 2022. Kenaikan penggunaan Telegram ini disebabkan karena beragam batasan platform yang terjadi akibat konflik antara Rusia dan Ukraina, sehingga tak sedikit yang terpaksa mencari alternatif untuk bisa tetap berinteraksi dengan kerabatnya. Sebagai perbandingan, Megaphone melaporkan bahwa di Rusia setiap pengguna Telegram menghabiskan setidaknya 101 MB setiap hari, sementara WhatsApp turun ke 26 MB per hari. Uni SoC SC9863A adalah SoC yang banyak dipakai di smartphone entry level. Ini kabarnya memiliki celah keamanan yang berbahaya. Hal ini diungkap oleh perusahaan keamanan cyber CryptoWire. CryptoWire menyebutkan kalau SoC ini punya celah yang bisa dieksploitasi hacker untuk mengakses data pribadi pengguna. CryptoWire sudah memberitahu pihak Uni SoC sejak Desember 2021 lalu, tapi belum ada tanggapan apapun hingga saat ini. Uni SoC diharapkan segera merilis firmware update untuk menambal celah keamanan tersebut. Tapi ini terjadi di chipset itu saja ya dari Uni SoC. Untungnya di Indonesia lebih marak pakai seri atasnya.